Сонтар лугун короне хилеге айылга хараста булыгар жаныырдах улен итерер. Бу короне хиленелях пунга үнеи история сквердере баллар быйыл анал ого площадката тотолубут. Олтуунан сонтарда корреспондент Мария Кабелянова сырдатар. Рибине, сирен, яблоня, тополь, акация. Онтанда рана юнея гельгете буханна детергит. Бу айлга ураты сыгына кыракай короне хилегер. Сунтар жанры бары билер Виссарион Попов биология учуталынатынан сквер сыллата тубустар тупсан, көк унайта әлбәнер. Каханыра бастан түрттенергер, кып кырала глагспут мастар билген модун санала барағай мастар болу улатан, коро жонын сергетін керағай итәлләр. Көк сквер көмөтінен билген нәхеле күрутын ырас, онтын кескілет жаттыра сер май көттінен барыбытыгар да колобур болалар. Бұл сквер хамай экологическая солтата ден, манна үйнен турар мастар бары, семеннен олордулубуттара. Улата хамай айылга харстабылактык. Именно олордулубут. Кийлер аңа турар икки карыя айылгаттан агылыптыр. Оны бастыкы кылларга үйрагы битер атчилер бит. Тавалга ден тогы айылгаттан агаланнар олордулубуттара. Оны бу мастар бу хүстен такка билинген бу үйнен чечири турар мастар барты семеннен оголор жээлергер бастан үйіндерін ағалан баран олырды бұт мастара болалылар. Қорын әлігер кереға әсірдікі етерскверддер иккелер. Онтан бұйыл, онна бейі оғылар ұрас аналы абыт проекттарынан түрген үлгердік. Оғы бұлағаққата олыққа керен кескілет жаққа бәләк бол бұт. Білігін бұлағаққа өлеті сетерігер түрбілер үлелелілер. Онны бұл площадка тұтуғар қарчытын, үйбін қарчытын бартын нәхелек бет бағылыға бейті болан талан кене үйбінен тұтулы ұт площадка болар. Кірікі қоро нәхелек сайдарғар, нәхеленне айғылақ боларғар, ұлақан күйіні құтудың ұрыр. Мария Кабелянова, Вячеслав Борисов, Сахателвенінде Сунтар.